Welcome to DJMTV. Greetings and I welcome una once again to DJMTV. Make una do well to dey follow us, like, share, subscribe. Turn on your notification bell so that all our news go dey enter your phone as if na text message o. On today news, I carry entertainment news come give una. All of us know this popular Nigerian actress wey dem dey call Ruth Kadiri, wey dey produce her own film now for YouTube. She don come out to talk how the idea take come to am and how she don dey make am well well for YouTube. My people, I want make una watch this video wey she do with BBC News, how she take explain everything from starting to end. Watch this video reach the end. Films for YouTube na two reasons o. One, where I go born. Before I go go where I go born, you know say I don already dey produce stay. But for that our production, we get rules and regulations too much. Do you understand? So me, myself, and my friends now, I call them my team. I say, okay, I want opportunity where I go just fit take express myself. You understand? I fit just wake up, say I see something for online now, I wan learn am. If I learn am finish, I gats put am somewhere. You understand? So I just want place where be say I go fit take just express myself. I don dey find am that one day. So as I come travel go born now, I come dey bored. I come watch musical video, watch, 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 watch musical video. I come watch one or two. I come see, ah, some people dey even put dem film for YouTube, but I no too know that time. But dem don already start am, but no be me start am o. So as I see am, I say, ah, make I come back, come try am now. Some people say, ah, man no do am o, money no dey o, this, that, that. But as e be say me, I don already feel like, I don already feel tight for my head. I just want opportunity where I go fit take express myself, tell my stories. I say, make I just try am. Nothing lost. So now I tell my guys, say, Momo, shoot am. If they light am, I say, no be so we dey light am. I say, light am. Anyhow you hungry, you light am now. If the film no fine, we go learn. So to us, na just learning process. So now we take start to competition. Me personally, I no dey worry about competition. And I feel like, I no go even lie to you. I feel like say, you know say as we wey be filmmakers or creatives, we dey forefront, we dey hustle. Our mama dey for back, dey pray for us. You understand? And check am now, comot YouTube for now wey industry dey, apart from filmmakers, content creators, people for wound, hunger for where, hunger for squeeze people neck like this. You understand? They go dey borrow tears, dey drink. So God don check am say he wan answer our mama prayer. How he wan take do am? I know say me, if I do something like this, e dey be like say something dey inside. So I feel like say God use me because he know say maybe my heart dey clean. And I also feel say na opportunity for a lot of filmmakers to make money. And na wetin dey happen now. Because na YouTube dey feed people o. Na YouTube dey feed people. People wey like film, like film. Some people go dey like this, watch film morning till night. Me, na only one on a Thursday in a whole week, na him I dey produce. So, and one film no go reach person now. Nothing dey there. The only small, small fight wey me I dey fight na say this food wey we dey chop, na make una no pour sand inside o. If e spoil, e don spoil o. Na the only thing wey I dey complain. But say, more people dey come sef. How I dey balance work and family? First of all, I wan thank God for the kind man wey I marry. You understand? And the way me and him dey see life, na our hustling time be this. Do you understand? So him dey support me, me I dey support am. You get? And people dey think for their mind, 'cause it's like, okay, I dey say I'm like God the Father, God the Son, God na three in one. You understand? No be every film wey I dey produce I dey act, so e dey give me time to go house, dey with my children sometimes. You understand? So I no just know. I just feel like say my husband, na God just send that one give me. E no dey stress me o. E no even dey stress me. This business, I no know about other people o, but out of experience, e get two types of us. The ones wey their hustle no straight, the ones wey their hustle straight. If you dey find that long-term satisfaction, keep your hustle straightforward. I no go talk pass that one. If you wan do like this, do win, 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 we go meet you for front. My people, hope una don watch the video finish. Una don hear wetin she talk, how her YouTube business take start. Make una do well to drop una comment, like and share this video. Until we come your way again, always do well to stay safe. Una do. DJM TV. DJM TV.